Karbi Anglong Autonomous Council asarko arum along kedo 28 asai kam kelang chari along kapacherapdunji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen bang 28 aphan kaprek kaprek asai kam ameiphu arpu pekpon tanglo. Kaprek kaprek asai kam along meiphu mate chairman kelongdun atum amen ke Land Settlement Advisory Board ameiphu MLA Dorsing Ronghang, Transport Sarsing Kathar, Social Welfare Run Rongpi, Block Development Willingson Phangcho, Town and Country Planning Mensing Kramsa, Administrative Reform Sarsing Phangcho, Karbi Language Development Board Nobin Terang, Panchayat and Rural Development Kongkat Teron, Sport and Youth Welfare Longki Bey, Public Health Engineering Jewel Tokbi, Irrigation Dhonsing Dera, Forest Sarthe Kramsa, Fishery Pritom Rongpi, Handloom and Textile Silpi Sikha Chiring Duari, Cooperation Hanta Rongpi, Sericulture Rosmi Rongpipi, Soil Conservation Radip Ronghang, Ginfed Thongthang Thaothang, Karbi Custom Reforms Moniram Teron, PWD Longsing Tokbi, Central Medical Advisory Board Roland Killing, Minority Welfare Prakash Sangma, Water Resource Amit Kemprai, Veterinary Dityalal Hasnu, Women Commission Monmi Teronpi, Tourism Dharam Sing Kro lapen Mohon Sing Tisso aphan Agriculture Development Board ameiphu aphadeng pekponlo.